Sarap? Sarap? Smile ka, anak. Smile ka. Sarap ba yan? Sarap ba yan, Day-Day? Bilis! Ay, wag! Dumi! Yak! Busin mo na yan. Smile ka muna, smile ka muna. O, pati yan yung may tit. Smile, o. Kukunin ko yan. Eh, pogi. Ay, maliit na mata ni Day-Day, maliit na mata. Eh, busin mo na, bis malulusaw. Harap? Or Crispy Sarap Shanghai Roll. 5 pieces na. 6.99 pesos lang. Yan ang sarap. Natitindigan. Hindi naman tinipid. Lumakanong lang karoon eh. Sa morning, handa mo ko ang bangka. Kahit after the school, no worries. Look for that girl. Oo. Look for those 107 funnels. Para all day, protektado ka. 30 yan. Have a happy period. Wait for overnight. No? Yung remote, ilayas mo dyan. Tumutulo na ice cream, Andre. Tumutulo. Kainin mo na. Umihi! Ay. Nakalimutan, umihi!